LogiTube kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve bu içeriği beğenmeyi unutmayın. Çünkü serbest ticaret algoritmayı da hızlandırır. Bugün lojistik ve finans serimizde adını sıkça duyduğunuz ama belki de kafanızda tam olarak oturtamadığınız bir konuyu masaya yatırıyoruz. Serbest bölgeler. Bu kelimeyi duyunca aklınıza ne geliyor? Böyle vergiden muaf, kuralların esnetildiği, biraz gizemli, filmlerdeki gibi bir offshore ada mı? O algı çok yaygın, evet. Ama gerçeklikten de bir o kadar uzak aslında. Serbest bölgenin temel mantığı oldukça basit ve stratejik. Düşünün ki devlet kendi siyasi sınırları içinde bir araziyi işaretliyor ve diyor ki bu alan fiziksel olarak benim ülkemde ama ticari ve gümrük kuralları açısından gümrük hattımın dışında sayılacak. Bir dakika, bu çok ilginç bir tanım. Yani Türkiye'nin içinde ama gümrük açısından Türkiye'nin dışında bir yer. Bu tam olarak ne anlama geliyor pratikte? Pratikte şu anlama geliyor, devlet o alana yatırım yapacak şirketlere burada ticaret yap, üret, depola, malını yurt dışına sat, bunları yaparken sana normalde uyguladığım gümrük vergisi, KDV gibi bazı kuralları esnetiyorum. Yeter ki sen burada katma değer yarat, istihdam sağla ve ihracat yap, diyor. Anladım. Yani kilit nokta şu, serbest bölge kuralsız bir alan demek değil, tam tersine. Sadece kurallar farklı. Aynen. Kuralların küresel ticareti ve ihracatı teşvik edecek şekilde yeniden tasarlandığı özel ve denetimli bir ekonomik bölge. Anladım. Bir nevi ekonomik bir laboratuvar veya bir ticaret üssü gibi. Peki bu özel alanlarda kimler, ne gibi işler yapıyor? Sadece devasa holdingler mi faydalanabiliyor bundan? Hayır, yelpaze oldukça geniş ama 3 ana kullanıcı profili öne çıkıyor diyebiliriz. İhracat odaklı üreticiler, uluslararası lojistik firmaları ve çok uluslu şirketler. Faaliyetleri de somutlaştıralım. En popüler olanı üretim. Diyelim ki yurt dışından gümrük vergisi ödemeden ham madde getirip burada işleyip bitmiş ürünü yine vergisiz bir şekilde başka bir ülkeye ihraç ediyorsunuz. Hı hı. İkincisi depolama ve dağıtım. Yabancı menşeli ürünleri herhangi bir vergiye tabi olmadan uzun süreler boyunca burada depolayıp bölgesel bir dağıtım merkezi olarak kullanabiliyorsunuz. Üçüncüsü ise montaj, bakım onarım veya paketleme gibi katma değerli hizmetler. Parçaları birleştirip yeni bir ürün çıkarmak gibi. Tam olarak o. Bu depolama meselesi aklıma standart gümrüklü antropoları getiriyor. Birçok lojistik firması zaten bunları kullanıyor. Serbest bölgeyi bir antrepodan ayıran temel fark ne o zaman? Neden bir şirket antrepo yerine serbest bölgeyi tercih etsin ki? İşte bu konunun en can alıcı noktası. Mükemmel bir soru. Bir gümrük antreposu adeta bir emanetçi gibidir. Oraya giren mal neyse o şekilde çıkmak zorundadır. Değişemez yani. Değişemez. Örneğin antrepoya kumaş rulosu olarak giren bir ürün, oradan yine kumaş rulosu olarak çıkar. Üzerinde hiçbir değişiklik, işleme veya dönüştürme yapamazsınız. Statiktir. Tamam. Ancak serbest bölge dinamiktir. Serbest bölgeye kumaş rulosu olarak giren aynı ham madde, oradaki bir tesiste kesilip, dikilip, düğmeleri eklenip ceket olarak bölgeden çıkabilir. Anladım. İşte bu katma değer yaratma ve üretim yapma imkanı ikisi arasındaki en temel ve en güçlü farktır. Serbest bölge bir depodan çok bir fabrikadır aslında. Bu kumaş ceket örneği durumu tamamen netleştirdi. Demek ki asıl olay statik depolama değil, dinamik bir dönüşüm yaratmak. Bu dönüşümün lojistik operasyonlarına yansımasını hayal etmeye çalışıyorum. Şöyle bir senaryo kuralım. Ben bir teknoloji şirketiyim. Çin'den bir konteyner dolusu ekran kartı ve anakart getirdim. Hedefim bunları hem Türkiye'ye hem de Balkanlar ve Orta Doğu'daki ülkelere satmak. Harika bir senaryo. Normal şartlarda ne yapardınız? Konteyneri Türkiye'ye ithal ederdiniz ve tamamı için gümrük vergisi ve KDV'yi peşinen öder, sonra depodan yurt dışına göndereceğiniz kısmı için vergi iadesi gibi karmaşık süreçlerle uğraşırdınız. Evet, bürokrasi yani. Aynen. Ama bu konteyneri Türkiye'deki bir serbest bölgeye getirdiğinizde o ürünler teknik olarak Türkiye gümrüğüne hiç girmemiş sayılıyor. Oradaki deponuzda duruyor, Hı hı. Balkanlara gidecek sevkiyatı vergisiz bir şekilde yola çıkarırsınız,
Orta Doğu'ya gidecek olanı da öyle. Sadece ve sadece Türkiye iç pazarına satmaya karar verdiğiniz ürünler için sanki o an yurt dışından ithal ediyormuş gibi gümrük vergisini ödersiniz. İnanılmaz. Bu size müthiş bir operasyonel esneklik, hız ve en önemlisi nakit akışı avantajı sağlar. Kesinlikle. Nakit akışı dedin, orası önemli. Finansal açıdan baktığımızda bu vergi muafiyetlerinin ötesinde nasıl bir tablo ortaya çıkıyor? Finansal açıdan en büyük yanılgı bunu sadece bir vergi indirimi olarak görmek. Asıl mesele nakit akışını bir rekabet silahına dönüştürmek. Şöyle düşünün, gümrükte veya vergide aylarca kilitli kalacak olan paranın serbest bölge sayesinde cebinizde kalıyor. Doğru. Rakibiniz o parayı devlete bağlarken siz aynı parayla yeni ham madde alıyor, pazarlamaya yatırım yapıyor veya daha hızlı bir nakliye servisi kiralıyorsunuz. Bu bir maliyet avantajından çok daha fazlası o zaman. Tabii ki bu bir hız ve esneklik avantajıdır. Bunun yanı sıra özellikle üretim ruhsatı alan firmalar için gelir ve kurumlar vergisinde ciddi istisnalar var. Ve son olarak bölgede elde ettiğiniz kârı herhangi bir izne tabi olmadan yurt dışına veya Türkiye'ye serbestçe transfer edebiliyorsunuz. Tamam, kulağa çok çekici geliyor ama dürüst olalım, vergi planlaması ve vergi kaçırma arasındaki çizgi bazen çok ince olabiliyor, değil mi? Bu sistemin kötüye kullanıldığı, sadece bir posta kutusu adresi alıp bu avantajlardan faydalanmaya çalışan paravan şirketlerin olduğu durumlar hiç olmuyor mu? Bu nasıl denetleniyor? Bölgede faaliyet göstermek için bir ruhsat almanız gerekiyor. Ve bu süreçte projeniz, mali yapınız, yaratacağınız istihdam, yani yapacağınız ihracat potansiyeli gibi konular didik didik inceleniyor. Yani ciddiyetinizi kanıtlamanız lazım. Kesinlikle. Ruhsatı aldıktan sonra da her şey bitmiyor. Bölgedeki stoklarınız, üretiminiz, tüm giriş çıkışlarınız sürekli kayıt altında ve gümrük idaresiyle bölge işleticisinin denetimine tabi. Öyle sadece bir ofis kiralayıp kağıt üzerinde ticaret yapamazsınız. Gerçekten beyan ettiğiniz faaliyeti yapıyor olmanız, fiziken orada bulunmanız lazım. Anladım. Sistem aslında gerçekten üreteni destekliyor. Evet, sistem gerçekten üreten, istihdam sağlayan ve ülkeye döviz kazandıran firmaları desteklemek üzerine kurulu. Bu denetim mekanizması önemli bir güvence. Peki Türkiye'de bu işi iyi yapan, başarılı olmuş örnekler var mı? Aklımıza hangi bölgeler gelmeli? Elbette. Hem de çok başarılı örnekler var. Mesela İzmir'deki Ege Serbest Bölgesi, yani İzbaş. Bu işin öncülerinden biridir. Hikayesi de çok ilginç. Öyle mi? Evet, 1984'te aslında sadece deri sanayicileri için bir kooperatif projesi olarak başlamış ama zamanla bölgenin limana, havalimanına ve sanayi bölgelerine olan stratejik yakınlığı fark edilince potansiyelinin tek bir sektörle sınırlı olmadığı anlaşılmış. Yani bu bir vizyon değişimi. Tek bir sektöre odaklanmak yerine bölgenin lojistik avantajlarını bir platform olarak kullanmaya karar vermişler. Kesinlikle. Bu bilinçli bir stratejiydi. Bizim asıl ürünümüz konumumuz ve sunduğumuz altyapı dediler. Bugün baktığımızda İzbaş'ta yenilenebilir enerji teknolojileri üreten dev firmalardan kimya tesislerine, otomotiv yan sanayinden makine üreticilerine kadar 160'tan fazla firma faaliyet gösteriyor. Vay canına! Ve 6.000'den fazla kişiye istihdam sağlıyor. Bu, tek bir sektör için başlayan bir yapının nasıl küresel bir çekim merkezine dönüşebileceğinin ders niteliğinde bir örneği. Başka dikkat çekici bir model var mı? Bir de Adana Yumurtalık Serbest Bölgesi var, TAYSEP. Burası da Tekfen Holding'in bir iştiraki ve 4,6 milyon metrekarelik devasa alanıyla Türkiye'nin en büyüklerinden biri. TAYSEP'in kuruluş modeli farklı bir başarı hikayesi. Yap, işlet, devret modeliyle kurulmuş. O nasıl oluyor? Yani devlet araziyi tahsis ediyor, özel sektör yani Tekfen tüm altyapıyı kuruyor, belirli bir süre işletiyor ve süre sonunda devlete devrediyor. Anladım. Bu modelle devletin kasasından para çıkmıyor yani. Aynen öyle. Özel sektörün hızı ve yatırım gücüyle böylesine stratejik ve büyük bir proje hayata geçirilmiş oluyor. Peki bu konsept sadece Türkiye'ye özgü bir şey mi? Yoksa küresel bir uygulama mı? Mesela Amerika veya Avrupa'da durum nasıl? Kesinlikle küresel bir uygulama ama her ülkenin yaklaşımı kendi ekonomik felsefesini yansıtıyor diyebiliriz. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. Orada bu bölgelere Foreign Trade Zone yani dış ticaret bölgesi deniyor.
ve amaçları çok net. Amerikan topraklarında üretimi teşvik etmek. Özellikle büyük otomotiv ve teknoloji şirketleri bu sistemi çok etkin kullanıyor. Bu çok ilginç. Yani ABD küresel bir ticaret devi olmasına rağmen kendi sınırları içinde yabancı parçaların vergisiz birleştiği adacıklar yaratıyor. Bu son yıllarda duyduğumuz önce Amerika söylemiyle biraz çelişkili değil mi? İlk bakışta öyle görünebilir ama strateji aslında tam da bu söylemi destekliyor. Diyorlar ki, Japonya'dan motoru, Almanya'dan şanzımanı, Meksika'dan elektronik aksamı getir, bunları Ohio'daki fabrikanda gümrük vergisi ödemeden birleştir, nihai ürünü yani arabayı Made in USA damgasıyla ya doğrudan ihraç et ya da Amerikan iç pazarına satacaksan vergiyi sadece o zaman öde. Müthiş. Bu sayede arabanın montajı yani istihdam yaratan kısım başka bir ülkede değil Amerikan topraklarında kalmış oluyor. Üretimi içeride tutuyorlar. Aynen. Üretimi ve iş gücünü ülke içinde tutmak için gümrük vergilerini bir teşvik aracı olarak kullanıyorlar. Anladım. Çok zekice bir strateji. Peki Avrupa Birliği'nin yaklaşımı nasıl? Onlar da mı üretim odaklı? Hayır, ABD durum oldukça farklı. Onlar teşvikten çok kontrol ve transit ticaret odaklı bir yapı kurmuşlar. Hamburg, Rotterdam, Antwerp gibi devasa limanlardaki serbest bölgelerin temel amacı, AB'ye girmeyen ama AB limanlarını transit olarak kullanan malların gümrük prosedürlerine takılmadan hızlıca bir gemiden diğerine aktarılmasını sağlamak. Yani amaçları daha çok lojistik akışı hızlandırmak. Kesinlikle. AB'nin önceliği, devasa bir ekonomik blok olan kendi gümrük birliğinin içindeki düzeni, standartları ve güvenliği korumak. Bu yüzden üretim teşviki, ABD veya Türkiye'deki kadar ön planda değil. Onlar için serbest bölgeler, küresel ticaretin akışını sağlayan devasa birer boru hattı gibi. Yani özetle, herkes bu enstrümanı kendi ekonomik orkestrasına göre farklı bir şekilde çalıyor. ABD üretimi korumak için, AB ise ticaretin hızını ve kontrolünü sağlamak için kullanıyor. Peki, tüm bunları dinledik. Bir girişimci veya bir şirket yöneticisi, bu sistem tam bana göre, ben de serbest bölgede yer almak istiyorum derse, süreç nasıl işliyor? Kapıyı çalan herkes girebiliyor mu? Kesinlikle hayır. Süreç oldukça sistemli ve seçici. İlk adım, yapacağınız faaliyete uygun bir faaliyet ruhsatı için başvurmak. Bu başvuruyu ya doğrudan Ticaret Bakanlığı'na ya da bölgeyi işleten özel şirkete, hani İzbaş, DAISEP gibi yapıyorsunuz. Bir nevi iş planı sunuyorsun. Tam olarak o. Ne üreteceksiniz, ne kadar yatırım yapacaksınız, kaç kişiyi istihdam edeceksiniz, yıllık ihracat hedefiniz ne? Bu veriler, projenizin bölgenin genel stratejisine ve ülke ekonomisine ne katacağını görmek için inceleniyor. Yani bir fizibilite sunuyorsun ve projenin ciddiyeti değerlendiriliyor. Tam olarak öyle. Başvurunuz kabul edilirse, bölge işleticisiyle bir kira sözleşmesi imzalayarak hazır bir iş yerine geçiyor veya kendi tesisinizi inşa etme hakkı kazanıyorsunuz. Ama en önemli kural yine devreye giriyor, faaliyet denetimi. Ruhsatı aldıktan sonra da düzenli olarak denetlenirsiniz. Beyan ettiğiniz yatırımı yaptınız mı? Taahhüt ettiğiniz istihdamı sağladınız mı? Gerçekten üretim yapıyor musunuz? Sistem gerçekten katma değer yaratan, ciddi yatırımcıları ödüllendirmek üzerine kurulu. Harika. O zaman toparlayacak olursak, serbest bölgeler ne kuralsız vergi cennetleri ne de ulaşılmaz gizemli offshore adalar. Onlar bir ülkenin dünyaya ben küresel ticaretin oyun kurucularından biri olmak, üretimi ve ihracatı desteklemek istiyorum deme şekli. Lojistik için bir hızlandırma rampası, finans içinse sermayeyi akıllıca kullanma aracı. Çok güzel bir özet oldu. Ve belki de son olarak dinleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için bir soru bırakabiliriz. Günümüzde ticaret bu kadar dijitalleşirken, ihracat ve hizmet ticareti patlamışken, bu fiziksel duvarlarla çevrili serbest bölgeler gelecekte nasıl bir dönüşüm geçirir? Evet, ilginç bir soru. Acaba yakın gelecekte verilerin, dijital ürünlerin ve hizmetlerin gümrüksüz ve serbestçe aktığı tamamen dijital serbest bölgelerde görebilir miyiz? Bu üzerinde düşünmeye gerçekten değer bir konu. Ufuk açıcı bir düşünce. Bu derinlemesine analiz hoşunuza gittiyse LojiTube'a abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.